Nayas. Aññí loiyóre maiyafuar dadi loi, sasa loi hoijja óiye. Toi hoijja cádaron hotálla zehón hoijja óiye, te aiyóre aññí hoóidde góror mazé, tor egena rictadar bútore tor dada de sasi. Aññí ekkán eccé gura hotá hoóiram de, yíanolla añár loi engori hoijja bazaile, íin loiyóre tui mati tíkiya. Íin egana buli hoói mati tíkiya, en hoiyóre aññí dhác gorí hotá yían hoói félaiyi. Toré tin talak en hoói félaiyi toó. Tin dui ar deri óiye mamela. 2 bosór óiye. Toi dháke to góror gañitta fitta. Toi atikká mati félaile aññí dukkót fori zaiyum fán lager. Toi matibár no mate, córot no báñge, córot asé aijjó. Toi matibár honó rasta asé né? Matittú dibar honó rasta asé né? Buijjó né? Matittú dibálla honó rasta asé né? Yían tuwai saiyí de aññí. Tottú zodi éilla guruf táke de óile, mufti ókkolor guruf táke de óile, fotobar guruf, añár kilip gán cíyar gorí diyan laf aiyé. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggwá mukarram báiye ekkán beci cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañr sualor kúlasa óiye de, tañr bibire dada dadi egana guccí bas kiyal loiyóre no matibálla buliyóre córot diye. Íin ettú 1 bosór 2 bosór age. Toi córot diyóre talak diye. Aijjó foijjonto córot no báñge. Hál córot yían báñgibar honó rasta asé né? Yían óilde ki añár muazzaz báiyor sual. Onorár muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yíanor mazé, awwalan, onorá córot di talak do, eéñte talak do, honó ulama ókkolottún fusár loiyó, mufti sáb ókkolottún fusár loiyóre baade talak diya foille diba. Córi bafe keéngorí talak dibou no dibou, ínor zabeta usul asé. Te ene ekkána gorí guccá uiththé, guccá uçí baade aziya bosór 2 bosór foijjonto hodún sele rahmi wajib, dada dadi, nana nani, sasa zeça, ítarar loiyóre towasul gorón, zugazug gorón, salam dua gorón, ide sañde óile hom az hom. Endilla towasul gorón wajib de ekkán cizore tuñí talak diyóre de asé tuñí maiyafuare kontrol gorí felaiyó, bon gorí felaiyó. Endilla ekkán sóabor ham, sóab loito no dór. Tóile íin one moulana sábottú zodi fusár loita, mufti sábottú fusár loita buliyóre, aziya toó abar ekkán dhoóñr hádesa no óibo. Aziya 2 bosór, 3 bosór baade aiyóre one hoódde ki ehón, aññí dekídde toó endilla bon gorí raikké maiyafuare. Endilla matibar honó ítarar loiyóre honó gunjaic asé né, aijjó foijjonto hánes no en hoór. Tóile mosala yíanor mazé hás goríyóre aimma arbaa, yáni mosala mazé dhoóñr ektelaf, birat ektelaf ahle elomor mabainor mazé. Mosala one córot diyóre talak diyó, onor waifore, jumhur ulama, aimma arbaa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad rahimahumullah, sairó imamor nozdik córot báñgile talak fori zaibói. Onor bou no tákibo ette. Wa amma ulama, yáni muasirun zetará asé, tará hoódde ki, endilla talak diyóre córot diye de ere, one zodi córot zodi báñgi felaiyé de óile, tin talak dile yó ek talak foribó de, fokot. Íba yó roje'i. One iddotor bútore rojaat gorí fela faribó. Tóile emottá ek forik ulama ókkole talak, tin talak dile yó ek talak foribó de, íba yó roje'i, iddotor bútore rojaat gorí fela faribó, en hoiyé de ek forik ulama ókkole ya. Ar ek forik, hatta ke jumhur ulama, talak fori zaibói. Emottá ín fesad fori giyé goi, añára foijjonto konfiuzor mazé fori giyé goi. Hál jumhur ulama hoiyé de hotá yían loiyum, naki ulamaye muasirun hoiyé de hotá yían loiyum? Talakor mosala beci kothin mosala yá. Albotta, añára eddúr rasta dehá di faijjum, ulamaye muasirun hoiyé de hotá mutabek, zodi zalle zalle no matite mana goijjé, zodi maitte de óile, ek talak roji óibo, iddotor bútore rojat gorí félaibo. Iddot mani maiyafuaindor, وللمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. E ayat hísafe tin haiz, yani mace mace uggwá macik no eniya, tinbar macik aiye foijjonto talak zetté fori zaibo goi, one maiyafua ibare rojat gorí fariba. Rojat mani, ezzor hoór dila, ba et kissú hadiya tadiya dila, óiba dike añí tuáñre abar rojat goillám. Ar ekdom mazé faille duwa gobái banaiba. E surotor mazé otode tuñí tuáñr maiya, tuáñr bou loi tuñí songsar gorí fariba, zindigi gorí fariba. Iba ettala ekká maiyafua hísabe tákibo, talak uggwá foribo. Buijjó né? Toi Yá zodi one zodi iddotor bútore rojat no goille, abar toijjé akdo gora foribo, noya gori akdo gora foribo. Tolla onore foila di rasta dehá didde, one tinbar haiz aiyé de muddot yián, mosolan, tokriban baz maiyafuaindottú 2 macor mazé hótom ói zagói, tin haiz, baz kiyattú 3 mac lage, mace mace. Iddotor bútore tuñí rojat gorí felaila. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. One ibare rojat zetté goilla, halas, tuáñr bou ói goi. Ó corot uáno báñgi felai dile hono osubida nai, hono harac nai. In ek forik ulama ókkolor e etebar hoidde onore. Kintu arek forik ulama ókkole, hatta ki jumhur ulama hoódde la, tin talak ói zagói. Talakor masala iín beci dor lage, ó báiyain ókkol. Onottú zodi mone hoó de óile, corot yián báñgi, e ulamaye muasirun hoóde hotá yián sáte amol gorí farar hono harac nai. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.